Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Amin i ja pe kita kerina ringan, salam sehat selalu, kekelengen Tuhan Dibata tetap lalap mperdiateken kegeluhenta. Mari dage sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. I ja bas wari sendah enda, ate kami megiken kerna kebenaran kataNdu i bas sermon khotbah Minggu tanggal 31 Oktober 2021. Rehlah Kam, Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, bereken pengertin, gelah ngasup kami ngangkai kerna kebenaran kataNdu, ras dalankenca sue bagi si ngena ateNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Kolose 3 ayat 10 seh 11. Bagenda me kerna kata Dibata. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasNa jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka, lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Skit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina. Kristus ersada ras kerinana. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu tanggal 31 Oktober 2021 e me kap Minggu Reformasi Gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. I ja setiap tanggal 31 Oktober iperingeti sebagai Hari Reformasi Gereja, tepatna tanggal 31 Oktober 1517. Tupung si e Martin Luther menempelken 95 dalil i pintu gereja Wittenberg, Jerman, si isina seruan pembaharuan. I ja iidah Luther ketidaksesuaian antara teologi dan praktik gereja dengan ajaran Alkitab. Contohna, penjualan surat indulgensi, e me kap surat pengampunen dosa. I ja hanya nukur surat pengalemi dosa, maka enggo bebas i bas kerina dosa kai pe si nilakoken tanpa pengalemi dosa i bas Dibata nari. Bage pe gereja dem korupsi, jabatan-jabatan gerejawi itukur kaum bangsawan. E maka tindaken si nilakoken Luther labo hanya sekedar mereformasi gereja, tapi tuhu-tuhu mabai kalak tupung si e gelah nggeluh alu kiniteken. E maka ibahan Luther sue ras Roma 1 ayat 17 nina, "Sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa, si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken." Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna nggeluh me ia." I bas Indonesia, i bas Roma 1 ayat 17 nina, "Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, 'Orang benar akan hidup oleh iman.'" Luther ngertiken bahwa kebenaran Allah tidak lain adalah rahmat Allah yang menerima orang-orang yang merasa diri berdosa dan bertobat. I bas diri Luther lit energi iman yang baginya setiap orang harus bersyukur hanya kepada Allah saja. Bage ka pe Calvin, ia pe memprotes teologi, dogma, ras praktek kegeluhen yang tidak lagi berdasarkan Alkitab. Calvin sangat menekankan kedisiplinan hidup orang Kristen. Orang Kristen adalah umat pilihan yang harus menampakkan keterpilihannya dalam kehidupan setiap hari untuk mewujudkan kemuliaan Allah di dunia ini. Para reformator i bas prinsipna ngelakuken reformasi alu telu semboyan, e me kap sola fide, keselamatan hanya oleh karena iman. Sola gratia, keselamatan hanya oleh karena anugerah. Sola scriptura, keselamatan hanya oleh karena kitab suci. Mereka gigih dalam mencari kebenaran firman Tuhan melalui Alkitab, serta dengan berani menyatakan kebenaran. Ertina memang back to basic Bible, kembali kepada kebenaran Alkitab. Arah invokasionta, Epesus 5 ayat 10 ngatakenca, "Daramilah kai si ngena ate Tuhan." Kai kin si ngena ate Tuhan? Ras kai ka si la ngena ate Tuhan? Si ngena ate Tuhan e mekap pasti erbage-bage si mehuli, si bujur, ras si tuhu-tuhu. I bas Epesus 5 ayat 9, apai ka ercakap-cakap sapih-sapih teman alu make masmur, ende-enden pujin, ende-enden pertendin, ende-enden masmur man Tuhan, alu ukur dem ngataken bujur man Tuhan. Enda pe banci ibandingken i bas Epesus 5 ayat 19. Uga carana gelah tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan ras nggeluh bagi si ngena ate Tuhan? Tentuna, si gejapkenlah bahwa kekelengen Tuhan e enggo iberekenNa man banta alu cuma-cuma, gratis, bagi dage. Alu pengorbanen Tuhanta Yesus Kristus mate i kayu persilang. Kita si tek man baNa pasti ndatken kegeluhen si la erkeri-kerin. Seh maka kegeluhenta pe banci terkelin arah perkuah ate Tuhan, janah situhuna memang patut nge kita nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Aminna memang tuhu melala prosesna. Kita harus mampu tentuna menikmati setiap proses. Kadang-kadang memang agak sedikit mesera mungkin. Banci ka pe mekatep lit resikona. I bas kita pe erbahan si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Tapi marilah, erlajar kita menikmati setiap proses kegeluhen enda, tentuna arah kita pe nggit memperdiateken lagu langkahta gelah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Tentuna pe arah mempergunaken kesempatan si lit alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Bage ka pe waktu tentuna ya, la kap banci iputar kembali begitu kira-kira. Jadi, sada wari 24 jam itu adalah hal yang sangat berharga yang diberikan oleh Tuhan dalam kehidupan kita, maka marilah rukur pe kita, ngerana pe kita, bage ka pe arah perbahanenta, tetaplah termulia gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhenta. Selanjutna, kai si la ngena ate Tuhan Dibata e? Contohna, erlua-lua, erlagu la mehuli, ntah pe merangap. Cakap caram, cakap si lang-lang, cakap si kemali, enda pe banci ibandingken i bas Epesus 5 ayat 3 seh 4. Itegasken pe maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli ntah pe kalak merangap, merangap bali kepeken ras nembah man berhala, kepeken la dat bagin i bas Kinirajan Kristus ras Dibata. I bas Epesus 5 ayat 5. E maka marilah, gelah kita ndarami kai si ngena ate Tuhan Dibata. Lit tekadta. Manjar-anjar silakoken kai kin bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ola min lebih siakap, sidalanken, siukurken kerna kai si la ngena ate Dibata. Tapi marilah, i bas proses nidalani kita, tetap kita ngelakoken kai bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Arah ogenta 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 7, i jenda nuriken kerna Hiskia, ya, raja Juda si umurna 25 tahun ia enggo jadi raja. Janah dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Bagi ka pe Raja Hiskia enda ngelakoken kai bagi si ngena ate Tuhan bali ras ninina Raja Daud. Pembaharuan si nilakoken Raja Hiskia kepeken ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu. Iripukkenna tugu-tuguna ras itabahna gana-gana Asera. Bage ka pe nipe tembaga si ibahan Musa pe si igelari Nehustan tupung si e pe iripukkenna erkiteken bangsa Israel kepeken tetap denga nutung kumenen guna pehagasa. Janah Hiskia tetap ia ernalem man Tuhan. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna kata Tuhan, janah alu metenget iikutkenna kerina undang-undang Tuhan. E maka, Tuhan nemani Hiskia. Sangap Hiskia i bas kai si idahikenna kerinana berkat pemasun-masun Tuhan Dibata. Bage ka pe arah bahan khotbahta, Kolose 3 ayat 10 seh 11 enda, si nuriken kerna Paulus, ya, si erbahan surat man perpulungen i Kolose, i bas ia nehken pengajaren Kristus si benar, janah ngelawan pengajaren si papak, si iajarken guru-guru perguak. Janah arah Kristus Dibata njadiken doni enda, janah arah Kristus nge iselamatkenna. Kristus ngenca pengarapen doni enda, janah Rasul Paulus pe mereken pandangen uga kegeluhen si male bage ka pe kegeluhen si mbaru. Si pemena lebe kegeluhen si male, ya. I bas Kolose 3 ayat 5, ayat 8, bage pe ayat 9, kepiken kegeluhen si male enda e mekap biak-biak doni, e mekap si la mehuli. Contohna erlua-lua, erlagu la mehuli, peraten daging, sura-sura si jahat, bage pe rangap. Sebab rangap e mekap nembah man berhala. Bage ka pe merawa, ngamuk, ras segat ate, cekurak, melasken cakap melket, perguak. Sementara kegeluhen si mbaru e mekap kegeluhen manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kita rikutken tempasna jine si tujuna, gelah itandai alu serta Dibata. E maka kalak si enggo ndatken kegeluhen si mbaru, la ia rayo-ayo. Makana itekanken pe i jenda i bas ayat 11, ya. E maka lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat. Lanai erndobah suku-suku asing, kalak Skit si ianggap hina, budak ntah bebas. Sebab Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. E maka, anak-anak Dibata ikelengi, ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ola pergelut, tapi sialem-alemen salah, adi kitik ukur ibahan kalak. Temanta, kegeluhen si ipelimbarui. Uga kin kegeluhen si ipelimbarui? Pastina proses, ya, aminna kita enggo kalak Kristen, enggo jadi anak-anak Dibata. Janah tentuna gelah kegeluhenta e tetap ipelimbarui, marilah tetap sipindo gegeh i bas Dibata nari, janah erdalan kita sue ras kebenaren Kata Dibata. Kata Dibata e mekap jadi kompasta, petunjuk arah, segelah kegeluhenta e ula papak, terutama gelah perdalanen kegeluhenta, bage ka pe terutama pelayanen si nilakuken kita pe tetap bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Janah tentuna pe Kata Dibata enda pegegehi kiniteken kita kerina anak-anak Tuhan, i ja pe kita kerina ringan, kai pe profesinta, pendahinta sekalak-sekalak, tetaplah min enda erguna man kalak si deban, ras kegeluhenta pe pasti tetap lit nanamna. I ja pe kita kerinana ringan bagi sira ras terang. E maka, arah Kuan-kuanen 4 ayat 23 pe ngatakenca, "Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Bage ka pe i bas Roma 12 ayat 2, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna." Ue la ya, adi perukurenta iendesken ku Tuhan Dibata, si bere pusuh perukurenta ipelimbarui Dibata, pasti reh jorena. E maka selamat kita mereformasi dirinta lebe, gelah kegeluhenta e jadi pasu-pasu, i ja pe kita kerinana ringan. Mari ras kita ertoto. Tetap terpuji, termulialah gelarNdu Bapa, enggo idengkehken kami kerna kebenaran kataNdu, Kam kap Dibata si pepanken ku bas pusuh perukuren kami, reh malemna ate kami, terutama guna mereformasi diri kami, nggit kami, KesahNdu si Badia pelimbarui pusuh perukuren kami, gelah reh jorena kegeluhen kami kerinana bagi si ngena ateNdu saja. Tetaplah terpuji, termulia gelarNdu, tetap pimpin kami i bas wari si sendah enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Salam sehat selalu, bujur.